Bíodh sé go gceapann siad go bhfuil mé dúr, trodoch nó grámhar tá an irid sin steiréitíopaí ón foiinn na nÉireannach. Tá íomhán nó smaoineamháin ar fud a domhan fóinne ach cad I ceapann mid a mid hain foiinn na steiréitíopaí seo. Well, is mise Aindriú de Paor, siúdaí go Phobail agus tá mar bhealachas seach go dtí lorna cathrachan is, má dheacéad mór glasarm go lá páric chun leabhart le cúpla éireannach chun fáilt amach, cad iad na steiréitíopaí éireannacha is mó a chuirn as. Go shoot. Ceapam an stereotype go bhfuil mid-size drummarású sead aimsere. Ceapam tá fós an cuid le déanamh agan go bhfuil mid-size súsa gach an eile gabhas an idag ach le déanaí tá an héis an go dul chun cinní dhéanamh ó héh an referan cóir pósa agus an tuchtú a seampú agus an go dul chun cinní cosúla sin, so ní maitham gurtá an leon sin a gine faoi na So ceannas rudí is mú chuint as ná timpplan da bíon an cuma seo ar daoine ar si smaoineh éireannach gur cinál dam I déalach é ghfuil na cnic glas agus an gréine gáí a tanmh ach dar nóí ní sin mar atá churbe bí níos mú báisteach agus fluchas an seo na aoná teile táim se dashain is tíir das é ach níl sé có I déalach leis na postcards ecin through timpplan da. Cuirte asam go ceapan daoine go muid olta an tamar fád agus gníos muid prátaí. Legus má an prátaí ní iham iad gach lá fiú beidir uair sa teachtain, ní bhíon gachtainna olta, bhíon rudaí le déanamh agan, ní bhíon coach ag gachtainna an tamar fád. So stoín an stereotype is mú chuirn stachar sanach. Déir go leir daoine go bhfuil na hÉireannaigh an canna agus stát ná mar an urgent daoine nach bhfuil an canna a chur déin siad iireachtanis, but tá si go donna cumála sin gníosamid a lug corned beef agus cabáiste. Ní don grith me sin riomh a héal agus curú ceistar man tá gata cé an átas ferm nach lí a corned beef agus cabáisteáil. It's like, what? Chuir sin inarm agus gomíman a lug olta an tamar fad. Ní sam an stereotype atá agus chuirn sé sacr bud ní marrán nach í an éireanne, so I don't know ceam fin gan sin.